ydy mae'r llwyfan wedi gosod a dau brif gymeriad sydd yn y sioe hon I fod yn brif weinidog nesaf Cymru. Un ohonyn nhw yw Jeremy Miles, a fe sy'n hawlio llwyfan a sylw newyddion ni heddi. Petai chi yn brif weinidog felly, yn gyffredinol beth fyddech prif a ddewyd chi I bobl ifanc Cymru? Sicrhau bod ni fel cenedl yn dal I arwen ar yn hymateb ni i'r argyfwng hinsawdd a'r gyfwng natur a tyfu'r economi I roi cyfleoedd I bawb. Nifer o'n cynulleidfa ni yn gwylio yn yr ystafell ddosbarth y bore yma. Maen nhw wedi cael ei anodd o, pandemig yn enghraifft o hynny, canlyniadau PISA siomedig hefyd iddyn nhw. Sut ydych chi yn mynd I newid y drefn ar hynny? Chi yn iawn I weid, mae ysgolion wedi bod ar lot o bwysau a mae staff wedi bod yn gweithio'n wych I sicrhau bod pob plentyn yng Nghymru yn cael yr addysg gorau. Dyna fy ymrwymiad I, bod pob un yn cael y cyfle gorau a'r cychwyn gorau mewn bywyd. Un peth yn amlwg oedd yn bwysig iawn I lywodraeth Mark Drakeford oedd tlodi plant a thaglo tlodi plant. Be fyddech chi yn ei wahanol? Felly plentyn sy'n eistedd gytre yn gweld pethau'n anodd ar mam a dad ar hyn y bryd? Fel rwy'n dweud, cynyddu'r economi, tyfu'r economi, cyfleoedd I bobl gael gwaith sydd yn talu'n well. Dyna beth sydd yn gwneud y gwaniaeth yn y tymor hir. Un problem y fewn ysgolion ni wedi clywed amdano yw fipio. Beth yn union sydd angen I wneud I newid meddylfryd efallai? Rwy hefyd wedi bod yn siarad gyda disgyblion mewn ysgolion lleol a gofyn iddyn nhw beth yw'r profiad fel iddyn nhw. A mae'n wir yn bwysig bod ni'n parhau I wneud hynny oherwydd dyna lle gawn ni hyd i'r atebion yn credu. Yn amlwg, pwy bynnag fydd yn fuddigol yn y ras hon, mi fydd yn ganlyniad hanesyddol, fo'n gething yn brif weinidog cyntaf, di o bosib, chithau yn brif weinidog hoiw cyntaf. Yn tyfu fyny, ni'n byth yn meddwl bydde fe yn bosib. Na peth pwysica yw dangos esiampl I bobl ifanc Cymru bod gyda nhw gyfle hefyd I fod yn brif weinidog os ydyn nhw beth nhw'n moyn. Nawr, un o'ch hoff bethau chi, hoff bethau Mark Drakeford wrth gwrs oedd caws. Os gyda chi hoff fwyd, lygech chi rannu dwi? Wel, os chi'n gofyn am gaws, caws glas i'r hoff fwyd, ond rwy'n hoffi bwyd Sbaenaidd. Hyfryd iawn, Jeremy Miles, diolch o galw chi. Diolch.